Kan dam hna maw? Seh, caan ṭha, caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian hmasabik ah min thangṭhat si ko seh. A rak i pum khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Thawngthanhnak kan kal hlan ah khualdonnak kan ngei hmasa ta lai i Khrihfabu dang, bu dang, hmun dang in tuchun ah kan sin i rak i pum khomi nan um si ahcun zaangfahnak tein nan ṭhutnak hmun cio khan rak kan dirpiak dingin Bawi Khrih min ka van sawm ta hna. Hmun dang ka dang in rak kan pumpimi nan um bel maw? Ok, ka lei khin ka hin pahnih. Nan min oh ka lei zong in si hi. Ka ka lei zong ah lai ah pathum pali. Ah kan i lawm kha siseh kan i lawm tuk. Ka hin atu dir cangmi khan an tel rak maw special deuh in van langhter ka duhmi cu ka hin Canada lei in Amos nu David nu i a nau sarua ka ti Canada in rak kan pumpi cun New Zealand in Samuel Thawng Thawng timi zong rak kan pumpi tuchun hi ram thumnak cun Mizoram lei in ka tuchun ah thawngtha kan chimtu ding sang sang pa kai ti keimah nih cun Reverend Dinpui an le Dinpui a thawngtha zong kan chim te lai kan telpi kan lawm tuk ti kha hika hmun ah donnak kan van tuah tam sa. Ah tulio cu World Cup zoh lio si kaw pakhat tiang hna a ṭhumi nan um lai nain biakinn phak khawh a phan pengmi hi kan thangṭhat ngai hna. Naite ah Malaysia le Australia ka kal i pumh zarhpini pumh hi a rak sunglawi tuk. Cucaah cun kan ṭhutdan a lawnmi hi a poi taktak. Khrihfabu hna zarhkhat ah voikhat kan i pumhmi hi cu biakinn hi phan hrim u sih. I donter hlah u sih ti te kha vei ah siaherhnak bia chim kan duh hna. Kei hi thil dang nakin pumh hi khuazei ka kal poah pumh a tlolh lo bak a duh bak lomi ka si ve. Sunday ah poah hin cun pumh ah kaa thawh. Zang cun kan bu vialte hi ka han biakinn khat tein phak khawh i zuam hna usih ti kha van sawm ta hna ka duh. Zarkhat chung kan cawlcanghnak si hi ka te hi nikhat ni in ningani tiang chun ah siseh zanlei siseh volunteer in siseh a phunphun ka hin nan min cio kan langhter kho lai nain ministry in siseh pumpak in siseh Khrihfabu caah zaanghlei a chuahmi hna nan dihlak cungah kan lawm tuk ti te kha van langhter kan duh i hihi detail kan kal lai lo nanmah le nan si khawhnak caan cio ah zarkhat chung kan cawlcanghnak hin pakhat te dah le tel khawh i zuam cio lo ti zong kha tuzing tuchun ah hin van langhter ta kan duh. Cun kan hnulei zarh hnih thum hrawng kha kan mei kha ṭha lo i nan van chinchiah cio dak maw? Tuchun cu hi kan la a ṭha cang. Evi lei a bikin sangpui a cungah kan lawm patak tein nizan zong chun ah he an tuah i tuhi tlamtling tein kan light system siseh kan sound system zong van kan tuah piak khawh caah kan lawm tuk ti te kha van langhter ka duh. Pulpit pangpar hi zarchiar tein an kan thawhpiak lengmang, nan kan hlutpiak i kan lawm tuk. Tutan belte hi June thla a si ruang an si rua. June thla hi ṭhit um um lo caan si, wedding anniversary um lo caan zong si, birthday nan tlawm deuh rua i kan nei lo caan si, zei paoh si ah hmai lei zong ah kan pek khawh peng si. Kan pangpar pulpit ah kan hlu dum si ahcun ka han siam ah pumte chin ah khan thawng than khawh si lai ti kha van chim kan duh. Ngaihchiatnak ka han kan Khrihfabu kan tam i zarhchiar nawn hin ngaihchiatnak kan tong lengmang i tutan tuzarh zong hi ka hin kan chungtel Mai Ngun Tha Cuai i a chuahpi a upi Van Cer Hnem 40 kum khat mino te si ka hin Arkansas ah naite ah khan mual a kan liam tak i nizan kha ruak zong vui a si. Kan Khrihfabu nih ngaihchiatnak tongmi chungkhar hna nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. Kan Khrihfabu dihlak zong nih kan thlacamnak ah philh hna hlah usih ti zong kha kan thawngthanh kan van i duh hna. Boy project kan ti hi hi nan van chinchiah dak maw? Fa le mino a neimi ca tin a biapi taktak i minung 30 nih sign up an tuah. 30 hnu ah khan pakhat hrawng cu an um rih rua te ka ruah i 30 tiang ka van chinchiah i kan biakinn ah ka hin zingka an ra i an tuahmi hi rawl chuan hna an chim hna thil bil te hna mu inn i kan chim khawh lomi rian hma tak tein tuahpi hna hi a ṭha taktak mi si. Boy project aa telmi vialte kan i lawmhpi hna. Hmai kum lei zong hi bantuk te hi fale telter khawh zuam lengmang hna u law ti kha ka hin ṭuanvo latu a kan telpi tawlreltu ministry cung kan lawm ti zong kha lawmhnak van langhter kan duh. Music camp kha kan thanh cang nan ka van than ṭhan duhmi cu ka hin July thla ni ruk in ni 18 tiang khi music camp lai a caan 10 in 6 tiang si lai. Ka hla cawnpiaktu zong khi ka kan van ṭial i acoustic le guitar lei siseh piano lei drum lei kha si kan Elvin bik le ka hniang ceu bik cawnpiaktu ṭha ngai an sawm hna caah tel a duhmi nih ka hin min rak pe cio law ti kha ka hin kan van than duh hna. Student Fellowship July thla ni 11 ah kan fale nu he pa he fonh in ka hin combine in fellowship tuah ding an si. Suimilam ke zingka 8 le cheu bak in thok ding si. A duhmi nih June thla ni 30 hlan ah kha sign up tuah hau. Cucaah cun hi kha nu le fale caah sign up rak tuah piak cio hna ti kha kan van than ṭhan duh. Thawhlawm peknak kong hi kan thanh ca tam pah i Khrihfabu zong nih an sim pah hna lai ti zong kan phang pah. Asinain than a hau. A ruang cu thawhlawm hi kan tam tikah a reltu ca le cazin tuahtu ca a buai ngai i zaangfahnak tein ka hin zel i thawhlawm peknak hi a number kan ṭialmi khin si i ka thawhlawm hi min cazin ṭial hau lomi cazin ah khum hau lomi kha peknak si. Mah ka zel in thawhlawm maw a dangdang nan pek sual si ahcun khakha nan min theih har tuk. Hika nan pek ding a si ahcun nan min, nan address, nan phone number kha nan ṭial hau. Cu nan ṭial lomi cheuhra cheukhat maw a dang a si ahcun min langhter lomi peknak ah khan cazin a khumh si lai. Cucaah nan min ah khan tel lo khomi si caah khan zaangfahnak tein cheuhra cheukhat cu a si khawh cun servant timi online i peknak khan rak kan pek piak u law ti kha than kan duh hna, nawl kan duh hna. Zel in nan pek sal sual si ahcun nan min tling te nan tial lai, nan phone number, nan address kan tial piak law ti khan cazin ah ṭha tein luhter khawh kan i zuam lai ti kha van chim kan duh. Ka hin van langhter hi a nuam lo sasai nain ka hin Mai Julie Iang le Pu Biak Hmung nih vein zel le pulpit pangpar hlutnak in nan pekmi cheuhra cheukhat a um. Aho set nan si kha an i thei kho ti hna lo. Cucaah zapi han bak kan than ko hna i zaangfahnak tein phundang ruat loin hika hin kan bookkeeper le pangpar hlutu sin pumte sin ah khan theihternak rak kan tuah hram u. Amah anmah Julia Iang le Biak Hmung nih khan ti kha kan van nawl duh hna. Hmaizarh atu a ra laimi July thla nin hi in nili tiang khi CBC USA BM civuipi thimnak zong ka han kal ding kan si. Kan Khrihfabu hi 47 a kal ding kan si palai. Cucu Khrihfabu aio kal ding kan si. Hi pinah hi mah le si ding cio in pumpak zong in kal duhmi kal khawh dih si. Hi civui hin palai lawng si loin zawh khawh dih si. Mah belte tu cu palai lo paoh cu mah le motor in maw thlennak tunnak zong kha i damh khan ding si lai caah duhmi paoh kal khawh i zuam cio ti kha thawng kan van thanh hna. Palai ah hin bei ah kan pastor, excuse me, kan pastor zeimawzat zong a kal lai. Hika hin sinain inn hngak ding hi sia he um lai nain niruk ni zan ah sia van le zawn si tu rak kir te lai i ka hin kan karlak ah um lo kar ah pakhat khat um si ahcun kan pastor te maw deacon upa hna tu pehtlaihnak rak kan tuah piak te hna ti ti kha van thanh kan duh. I pum di ah hin BM palai kal ding vialte kan tang ta lai i ka hin meeting kan kal ning ding kan caan te pawl kha di ṭhen than ding si lai caah a kal ding vialte pel lo te tan ta ding si lai ti kha kan van nawl ṭhan hna. Hika hin slide ah kan van ṭial lomi pakhat te van thanh ta kan duhmi cu tuzan hi sangpum um lai. Sangpum hi patak tein mah le sang cio ah ṭan van la ko hna usih ti kha nawl le than kan van duh hna. Cun tu hi kan pastor te khual khual a ummi kan senior hi tu hi Denver lei ah Khrihfabu nih zarhkhat reng lopi an van sawm i caan hman lio si. Cun sia he sia Zahelian hi Georgia lei ah cawnpiak an tun kal lio si fawn. Cun sia Mawng Dim Dim pa le ka hin ESM pawl mino pawl tu hi Hawaii lei ah retreat in an kal lio si. Cun hika hin Van Nawl zong hi Georgia lei kal lio Van Biak ka tinak youth director zong hi khual um lio si. Kan pastor te kan director hna tlamtling tein an khual tlawnnak ah Pathian lam hruai hna i an rak kirnak lai thlacam piak hna ti kha van chim tu. A donghnak ah biapi ngai pum di i kan chuah tikah khika a ka pe lei i chuahnak lam khi khika i kalmi cu khika lei ke lei a kalmi lawng kha kalnak ding kan zuahmi te si khi khi vei ah illegal ngai si. Nain khika lei kalmi kha vor lei ai kuai ṭhanmi tampi an um tikah hika lei kan traffic kha a kan kham ṭhiamṭhiam. Zaangfahnak tein khika lei a ka pe kalmi paoh cu ke lei kam ah nan kal hrim lai. Vor lei ah i kuai ṭhan i ka lei kal lo ding si lai ti te kha van than kan duh. Cun Israel kal dingmi vialte pum dih ah a ton ta ding si lai pe lo tein hika hin rak kan tan tap ti kha donghnak van than kan duh. Music lei in thawngthanh ding kan neih caah an secretary thawngthanh ding ka van sawm ta lai. Dawm. Hello, a hmasa bik ah hi bantuk caan ṭha caan sunglawi kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Kanmah music ministry lei khan thawngthanh ding pakhat te van um i ka pa Vang Bawipa nih khan a tampi ca chim cang sinate khan music camp kan tuah dingmi kha a si. July ni ruk in ni 18 tiang zarh hnih chung kan tuah lai. Mah cun a caan kha zingka pahra in zanlei paruk tiang a si lai. Sinate khan kanmah nih ei ding ṭukmaṭak tete siseh, mah cun chuncaw siseh kanmah nih kan in pek piak hna lai. Mah cun kan cawn dingmi pawl cu drum, bass, piano, and acoustic guitar an si la le mah pali chungah khan pakhat nan duhmi nan i thim lai i makhat mah zarhhnih chung khan nan cawn lai. Mah cun anmah tein instrument i put khawh ahcun a ṭha nate khan nan neih sual nan neih lo sual a si si ahcun kanmah nih kan in rin ṭhiamṭhiam hna lai. Mah cun registration fee kha 150 a si. E, hi kan tuah biknak a ruang cu hmailei caah ti bupi tiang in bupi tiang in hman khawhmi le bochanmi si ding kha kan i ruahchanmi cu a si ruangah khan music lei ahcun basic level te a theimi an si si ahcun kan, kan duh piak deuh hna. Mah si caah nan fale zong rak sign up piak cio hna u tiah kan in sawm hna. I mah nak pinah question nan ngeih sual a si si ahcun kan music director CRTT sinah khan hal khawh peng le theihter theihnak theihnak pek khawh peng a si timi kha van sim ta ka duh kai lawm. Pathian min thangṭhat si ko seh. Baibal ca kan rel hna lai i Baibal ca kan rel hlan ah kei nih khan a cang le a dal kha ka van chim lai i mah khawh cun kan rel te hna lai, kan zate kan dir dih hna lai. Phungthluk bia dal 11 cang linak Thihnak nih an phak tikah cun rumnak hi pok a lem lo. Sihmanhsehlaw dinnak cu thihnak chungin mi khamhtu a si. Pathian nih kan relmi Baibal Cathiang a thar in thluachuah pe ko seh. Kan zate thlacam hna usih. Bawipa, a kan dawtu hnangamnak petu na min thangṭhat si ko seh. Nangmah cu kan nunnak kan damnak na si caah kan i lawm hringhran. Nangmah thil ti khawhnak a si. Nihin ni ah maw Bawipa, aw kan ih vialte hi na kan hruai i na kan pumhter. Aa pum kho lomi hna ca zongah thla kan cam maw Bawipa. Nangmah nih hmailei caan ah cun an i pumh khawh nakhnga le an rian cio a tlamtlin nakhnga run bawm ko hna tiah na sinah thla ka cam. Cu hlei maw Bawipa, khual dang a kan tlawntakmi hna kan pastor te hna zong umpi ko hna tiah na sinah thla ka cam. Nihin ni caan ah kan i pumhnak ah hin nangmah rung um law, nangmah Thiang Thlarau in kan hruai law, nangmah nih kan umpi law, cuticun maw Bawipa, aw kannih nih kan i pumh tikah caan tlaitu in le maw Bawipa, aw thawngṭha bia phuangtu in le maw Bawipa hlasatu in le thlacamtu kan dihlak kan hmanmi hi nangmah nih Thiang Thlarau kan umpi law, nangmah nih kan umpi ko tiah na sinah thla ka cam. Nangmah nih cun maw Bawipa na kan dawt i nihin ni tiang na kan umtermi hi a si. Cu bantukin kan in thangṭhat tikah nangmah na bia le na hla hi kan i kan nunnak ah kan hman khawh nakhnga ding caah si ko seh. Cuticun nangmah nih thluachuah na kan pek nakhnga na ram kauhnak ding caah si ko seh tiah Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min chan thla ka cam Bawipa Pathian. Amen. Amen. Thlarau le biatak in Pathian thangṭhat ṭi hna usih. Bawi Jesuh nangmah hein hohmanh vel ngei khotu an um ti lai lo. Maw Bawi Jesuh nangmah lei in hohmanh vel ngei khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa, zungzal na min thangṭhat si ko seh. Kutthlir buin Bawipa nang kan biak, Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa, a zungzal in cang seh. Thleidannak ngei lo hawikom ṭha Jesuh, ningzah mualpho nak vialte lo piaktu. Kan nunnak hi nangmah pekmi nunnak, hi nunnak tiangin nangmah kan thangṭhat. Kutthlir buin Bawipa nang kan biak, Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa. Sifah caan ngeihchiat caan zongah, zawnfah caan lungkuai caan zongah, Bawipa cu a ṭha, a ṭha zungzal. Rili ti le thlichia hrang hmanhseh, harnak phunkip zong tong ko hmanhseh, himnak lungpi chungin Bawipa kan thangṭhat zungzal. Buin Bawipa nang kan biak, Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa. Kutthlir buin Bawipa nang kan biak, Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa, a zungzal ding cang seh. Zingkung phei thei ka herh lo, lungre thei pi ding zong ka ngei lo. A caan hmaan tein nang rian na ṭuan ka hngal. Na khuakhan ning thei ka herh lo, ka ca ṭha bik an si zungzal. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Cucaah ka nun kan pek. Cucaah ka nun kan pek. Na kut chung lawng kei caah himnak. Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuah. Tampi lunglawmhnak kan ngei. Atu caan cu hruaitu thar hna caah thlacampiaknak kan nei lai i nan min ka chim lai zaangfahnak tein nan min ka chimmi paoh kha hika hmun ah rak kai ding in Bawi Khrih min in kan sawm hna. Kuttlaihpitu ding le thluachuah halpitu dingah kan pastor te dihlak le OC upa kha rak chuak ding kan in sawm hna. Nan min ka van au lai le rak chuak ko u law Upa Peter Hniang Mang Deacon Ministry in upa thar a si lai. Pu Tum Awi Men Ministry in upa thar a si lai. Saya Van Dawt Tling Elementary School Ministry in si lai. Sayamah Dawt Tial Elementary School Ministry in si lai. Sayamah Henny Biak Tha Par Elementary School Ministry si lai. Mai Esther Tlem Youth Ministry. Pu Van Tha Bik Security Committee in si lai. Pu Ram Hlun Thang Security in si lai. Pu Nawl Thang Security in si lai. A dang tete kan i lenkai cuahmah lio a si caah neh hnu ah a herh ning in caan kan lak ṭhan te lai. Nan theih lengmang bantukin kan Khrihfabu Pathian i thluachuahnak a kan pek i ministry a ngan pipi hi pariat kan ngei. Committee tam nawn kan ngei. Ministry kan ngeihmi ah sub committee tete khi kan ser ṭhan hna i tampi kan ngei e. Atu hi rianṭuantu hi a minung cun khan hman ah 400 hrawnghrang hi kan si lai tiah kan zumh kan dihlak fonh ah hin. Cucu dirhmun ah kan si. Pathian a ṭha tuk i nan dihlak cungah kan i lawm ti kha pakhatnak ah lunglawmhnak chim kan duh. Sihmanhsehlaw nan theih bantuk rianṭuannak ram si ruangah le a ruang tampi ruangah caan karlak tete ah minung ai thleng nawngmi tete kan um i minung kan herh peng caah a van i thleng nawng lengmangmi kha a si i tutan zong hi upa thar hna tu ka van aumi minung pakua nih lunglawm tein Bawipa caah i pumpe dingin caan le nunnak an pekmi le Pathian rian ah kei zong Bawipa caah ka cawl ka cang ve lai tiah serving Bawipa ka rianh lai midang ka rianh ve lai ti lungput ngei in an kan cohlanmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim ka duh i kan dihlak tein kan i lawm tuk tinak ah kan kut beng ta hna si lo. Cathiang ka rel lai ka rel dih hning ah tikah kaa hnih thum te chimnak ka ngei lai i cu dih hnu ah cun thlacamnak kan ngei te lai. Johan ngan 15 an hei 16 Nannih nih cun nan ka thim lo keimah nih kan thim hna i a hmun ding thei kha tampi in va tlai tuah u tiah kan fial hna. Cucaah ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih an pek hna lai. Cathiang kan relmi Bawipa thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuni ah hin upa thar ca lawng ah si loin aa pummi vialte le kan Khrihfabu vialte nan caah kan caah chim ka duh. Pakhatnak cu Pathian nih a kan kawh ti hi kan fian hau. God calling, Pathian kawhmi a si ti hi kan fian dingah tuni ah chim ka duh. Voi tampi hi minung nih kan i chim, kan i sawm, floor hna an kai, nominate i tuah a si lengmang tikah hi rian hi minung fialmi ko a lo tawn i a si lo. Pathian nih ṭuanvo a pekmi ka Khrihfabu hmangin an kawhmi le an fialmi si caah a ṭuan tharmi kan si ah, a ṭuan liomi kan si ah hi rian hi Bawipa nih an kawh i Bawipa nih an thim ve i Bawipa nih an fialmi a kan fialmi rian a si ti hi kan theih ding hi pakhatnak bik ah chim ka duh ko. Pathian nih hin minung a ser tikah hin ti zeicahdah a ser ti amah sunparnak caah a ser i a ti. Cucaah nihin ni zumtu vialte hna he kan dihlak i vawlei i kan nunchan he Bawipa sunparnak pek ding khi a si. Cucaah Jesuh Khrih nih zeidah a si? Rian lianngan Great Commission a kan fial i Bawipa ca i a rian ṭuantu ding ah hin Pathian dawtnak a theimi vialte, Jesuh a zummi vialte a rian ṭuan ding zong hi a kan fial chihmi kan si ti hi langhter ṭhan ka duhmi si. Cucaah cun Paul nih a kan cawnpiakmi ahcun cucaah cun Bawipa rian nan ṭuan tikah hin lungtho lo le thatho lo zong ṭuan hlah u a ti. Lunglawm te le thatho te nan ṭuan lai a ti. Cun zeiti hnekchom bu zong ṭuan fawn hlah u ti. Hnek chom lo tein lunglawm tein nan ṭuan lai e ti. Cu dih hnu ah zei ti rian ngan pipi lawng si lo rian hme tete ṭuan duhnak lungthin zong ngei u ti. Zei nan tuahmi hmanh hi pastor pa caah upa ca le Khrihfabu caah tiin ruat hlah u. Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei nan lungthin dihlak in hnek chom lengmang le phunzai lengmang bu le vuivai lengmang bu si loin lunglawm te nan ṭuan lai aw ti hi Bible nih a rian kan ṭuan tikah a kan cawnpiakmi a si. Nihin ni a ṭuan liomi kan si ah rian ṭuan thar kan si ah cute cu kan thinlung ah um seh ti ka duh ngaingai. Salawng salo donghnak bik ah kan dihlak te hin Bawipa nih rian ṭuantu ding ah a kan sawm. A ngan a dammi Khrihfabu tahfung ahcun minung pali ah pakhat paoh hi volunteer in aa pumpemi an si an ti. Kan bu hi thongthum le zathum renglo kan si caah minung 825 he thatho tak le lungtho tak i Bawipa rian i a ṭuan ding lawng te khi kan si. Cucaah cun nihin ni caan ah hin u le nau hna Khrihfabu nih biakinn zohkhenhnak ah minung kan i pha zo lo hi pawngkam vialte thianhlimnak zong kan i pha zo lo hi humhimnak ah security zong minung kan i deih lo hi media lei le hika lei vialte zong kan in deih lo hi thlacamnak zong ah motor mawng tu kong kan i deih deuh lo hi kemkik lo kan i deih deuh ne lo hi zei kan ti te so hnga Bawipa ca i pumpe tu lo tiah thawng kan in thelh lengmang mi hna a si. Hi ah hin si kho seh law ti ka duhmi cu chungkhar ah minung pakhat tal a tlawm bik hi cu chungkhar pakhat ah nu bik le pa bik tal ma chungkhar ah fale ma a tlawm bik minung pakhat tal hi cu Pathian rian ah lunglawm tein Khrihfabu han volunteer in i pumpe cio ding sawm kan duh ko hna. Georgia ummi kan member pa pakhat a simi Pu No Lian nih voikhat cu Khrihfabu a chimmi cu kum nga chung kei hi ministry ngaingai i tel awkah le ṭukmaṭuk tete ah kai herh deuh caah hin kum nga chung Khrihfabu in tha le zaang i ṭuan awk a ṭhami paoh rak ka fial ve u hramh kum nga kan tanpiak hna lai volunteer na ti kum nga chung bak ah kan tanpiak. Tuni ummi vialte hna zong hi nanmah chungkhur khar cio i volunteer in nan i tel khawhnak ah i tel ve u law Bawipa caah kan nun chung te hin lunglawm tein a rian he i pumpe cio hna selaw ti kha tuni ah nan dihlak sinah hin thazaang pek le sawm kan duhmi hna a si. Kan nun chan hi Khrih caah a si, a rian ṭuan ding ah a si, a sunparnak caah a si ko e ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Sile kan dihlak tein thla kan cam lai i a bik in kan hruaitu thar ca zong ah thla na rak cam ve u law keimah tu nih awthang in thla ka cam lai. Hallelujah cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa a hmaisa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Cungnung bik kan biakmi kan Pathian Khrihfabu hi nangmah ta a si. Nangmah na dirhmi a si. Hi Khrihfabu hmang in Bawipa vawlei ah hin na pennak Bawipa tlung seh ti hi Bawipa na timh i hi Khrihfabu hmang na sunpar le ngannak vawleipi ah hin tlunter ding na timhmi a si i cu Khrihfabu ah cun ministry tampi le rianṭuannak tampi a um i cuka zawn ah cun rianṭuantu upa lila zong hi nangmah nih nai thimmi hna na fale an si. Nihin i rianṭuantu vialte hna a thimtu zong Bawipa nangmah na si. A bik in tuni caan zong i rianṭuantu Bawipa thar na kan pekmi cung kan i lawm tuk. Upa Peter Hniangmang cungah le Pu Tum Awi le Saya Van Dawt Tling le Sayamah Dawt Ṭial le Sayamah Henny Biak Ṭha Par le Mai Esther Tlem le Pu Van Ṭha Bik le Pu Ram Hlun Thang le Pu Nawl Thang Bawipa rianṭuan thar na kan pek caah na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Hi na fale hna hi an hmur an ka nangmah nih hmang hna. An nunnak Bawipa nangmah nih hmang. An thazaang nangmah nih hmang. Hi hna hmangin hi Khrihfabu ah thluachuahnak tampi Bawipa nangmah nih tlunter hram ko tiah thla kan cam. Hi hna hmangin vawlei ah na sunparnak langhter ko tiah Bawipa thla kan cam. Hi hna hmangin na pennak hi kau chin ko seh tiah Bawipa an caah thla kan cam. Rian an ṭuan tikah Bawipa ka pa midang a rianhtu dingah na kan cawnpiak bantukin thatho tak le lungtho tak le lunglawm taktak in thil hmete ṭuan duhnak lungthin zong ngei in nangmah aan rianh khotu an si khawh nakhnga nangmah nih lam hruai ko hna tiah an caah thla kan campiak hna. Hi na rian an ṭuannak thawngin na thluachuah taksa thinlung thlarau na thluachuah le sawmza in an hmuhnak ah cang ko seh tiah Bawipa an caah thla kan campiak hna. An chungkhur khar cio le an rianṭuannak le pumpak cio an sining vialte zong nangmah kut ah Bawipa kan in chanh. Nangmah nih veng ko hna, tukforhnak phun zakip le Bawipa chuahsualnak phun zakip chung nangmah nih khamh hna law na sunpar le ngannak ah Bawipa nangmah nih hmang zungzal ko hna tiah an caah thla kan cam. Mipi vialte kan dihlak zong nangmah rian ah pumpek in rian a ṭuan zungzalmi le ai pumpe duhmi na fale kan sinak hnga ding ca zongah Bawipa thla kan cam fawn. Kan i lawm ti chim buin Jesuh Khrih min lunglawm tein hmun khat te ah thla kan cam ṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Hlasatu zong kha zaangfah tein rak kai chung te. Baibal Thiang kan van rel hmasa hna lai. Bawipa Jesuh Khrih zong nih khan zeitin tiah a rak ti ti ahcun pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh a rak ti. Cucu kan philh lo awk a si. A Pathian kan relmi Bawipa nih chuah kan pek piak ko seh. Cun thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah, ka Pa, a hmasa bik ah na min cu thangṭhat um selaw. Sunparnak vialte na ta si ko seh, tiah na sinah thla kan cam i ka Pa atu caan zongah ka Pathian Bawipa peknak caan ṭha zong na kan pek caah kan lung a lawm, na min kan thangṭhat. Ka Pathian CBC Khrihfabu hi ka Pathian nangmah nih na kan zaangfah, na kan dawt i kan rianṭuannak ah damnak na kan pek, kan mawnghnak ah ka Pa accident chungin nangmah nih ruahnak na kan pek. Atu ca zongah ka Pa nangmah nih thluachuah na kan pekmi chungin ka Pa chawlava zong a lamkip in ni ka hram ah kan rak put ṭhan. Ka Pa mission caah siseh, ka Pa building ca le ka Pathian cheuhra cheukhat le thawhlawm hna le ka Pa zarhkhat na hlawh le a dangdang hna zong in ka Pa ni ka hram ah kan rak put ṭhan. Hi chawlava zong hi ka Pa nangmah nih na peng na ram kauhnak caah kan hman piak law na sunparnak caah ka Pa thluachuahnak kan pek piak ko ti hong ka Pa na sin thla kan cam. Ka Pathian calong si loin petu hna pumpak pakhat cio le chungkhar ca zongah thla ka cam ṭhan. Pumpak pakhat cio nih ka Pa nun ka saunak ngandamnak an hmuhnak le ka Pathian Bawipa chungkhar cio nih ka Pathian Bawipa nun ka saunak ngandamnak an hmuhnak le thluachuah le sawmzan an hmuhnak a cang ko ti zong ka Pa an ca thla ka cam i na min chuahnak ka pek hna. Calawng si lo ka Pa, ka Pa tukum 2026 zongah kan nu kan pa le hna isi ka Pathian kan hruaitu le hna nih ka Pathian 2026 ah ka pa timhmi million pali ka Pathian Bawipa ting 40 timhmi zong ka pa nangmah nih kan zaangfah hram law kan Khrihfabu chung ka pa business tuahmi hna zong ka pa kuika van na vai kuika kau deuh in on piak hna law company ka pa a tuan ciomi kanmah le kan rup cio zong ka Pathian na van thluachuah na van kutka zong kau deuh kan on piak law hi ting 40 zong ka pa nangmah na zaangfahnak thawngin a tling khomi kan sinak kha zong ka pa na sinah zaangfah kan nawl na sinah thla kan cam. Ka pa kan lawm tuk, kan nunnak kan caan kan zeizong kut cung ap ṭhan buin kan Bawipa Jesuh Khrih bochan kan hal kan Pa Pathian. Amen. လူမဖြစ်ခင်မီဝမ်းထဲကိုရိုရှင်ဟာရွေးချယ်မှုရှိပြီးသား ဓာတွေကုန်လုံးဖျားအတွက်ဖြစ်ဖို့တင်ကိုဖန်ဆင်းထားကြီးစွာသောအမှုများအတွက်ရွေးချယ်ထားတာတင်တယောက် ထဲနာချင်ဝမ်းနေနေစင်မှာတင်ရနာသူရှိတယ်ရင်ဆိုင်ကြုံတွေ့ခဲ့ရဒုက္ခပြဿနာကုန်လုံးစုံသူနာလေးကစင်ကူညီပေးနေကူညီကဖေကိုလက်တွေလမ်းပြပို့ဆောင်ပေးနေသူဘဝရဲ့ရှင်သခင်လမ်းပြခဲ့ခြင်းထောင်စင်နာမစင်ရှိသူဘယ်လိုပဲအားငယ်ချေခွေဝမ်းနေအမြဲရည်တွေစီကြပါစေသူလည်းနာမြဲတာနဲ့သိပင်နေသူတယောက်ထဲနာခြင်းဝမ်းနေနေစမှာတင်ရနာသူရှိတယ်ရင်ဆိုင်ကြုံတွေ့ခဲ့ရဒုက္ခပြဿနာကုန်လုံးစုံသူနာလေးကစင်ကူညီပေးနေကူညီကဖေကိုလက်တွေလမ်းပြပို့ဆောင်ပေးနေသူဘဝရဲ့ရှင်သခင်လမ်းပြခဲ့ခြင်းတောင်းစင်နာမစင်ရှိသူဘလို့ပဲအားငယ်ချေခွေဝမ်းနေအမြဲရည်တွေစီကြပါစေသူလည်းနာမြဲတာနဲ့သိပင်နေသူ ကူညီကဖေကိုလက်တွေလမ်းပြပို့ဆောင်ပေးနေသူဘဝရဲ့ရှင်သခင်လမ်းပြခဲ့တဲ့ထောင်စင်နာမစင်ရှိသူဘလို့ပဲအားငယ်ချေခွေဝမ်းနေအမြဲရည်တွေစီကြပါစေသူလည်းနာမြဲတာနဲ့သိပင်နေသူကူညီကဖေကိုလက်တွေလမ်းပြပို့ဆောင်ပေးနေသူဘဝရဲ့ရှင်သခင်လမ်းပြခဲ့ခြင်းထောင်စင်နာမစင်ရှိသူဘလို့ပဲအားငယ်ချင်းခွေဝမ်းနေအမြဲရည်တွေစီကြပါစေသူလည်းနာမြဲတာနဲ့သိပင်နေသူသူလည်းနာမြဲတာနဲ့သိပင်နေသူ Bawipa nih a fapa amah sunparnak hmang chin ko seh. Si atu ni kan van zoh ṭi ṭhan i adult CE kha zarh hnih chung tlawmpal te kan van i din ta i i atu ni ah van zoh ṭi ṭhan kan van zoh ṭi hlan ah khan van chim ṭhan ka duhmi cu atu Ju, April, June, July chung hi zeidah kan zoh ti si ahcun kan pum kan humhinnak ding caah Pathian bia in pehtlai in siseh zatlang ngandamnak in pehtlai in siseh kan zoh ṭi i atu ni kan van zoh ṭi dingmi cu zeidah si ti si ahcun Okay. Si ka atu ni kan zohṭi dingmi cu ka hin Torah timi cu Bible ca a ti i Bible ca Torah timi cu a tam bik kan theih khawhnak ding ahcun ka hin Genesis in zamlo tiang he si ka hin Deuteronomy, Number, Leviticus i mah chungah zeidah um ti si Exodus zong aa tel chih i mah chungah hin Pathian nih Israel mi kha ngandamnak in pehtlai in tampi phungbia le phunglam tampi a pek hna. A ruang bik cu an ngandam humhimnak ding caah a rak pekmi hna hi mah pawl hi kan zohṭi hna le i mah chungah tampi. tampi hi atu tiang kan nunnak zongah siseh atu chan tiang zongah hin zamlo kan hman rihmi pawl tampi um i mah chungah cun atu ni ah tlawmpal phunthum hrawng kan van zohṭi hna lai. A pakhatnak bik ah zohṭi hna usih ti ka duhmi cu Deuteronomy chungah hin si. Deuteronomy 23 12 13 ah timi cu Laiholh tu in ka van rel i riahhmun leng ah hmun pakhat nan ngei lai i cuka ah cun nan kal tawn lai. Cun nan thil nan thilri sinah fungzum nan ngei lai i leng i nan ṭhut tikah cu fung cu fung cun khor nan cawh lai i nan i mer lai i nan ek cu nan chilh lai tiah a ti. Hihi voi tampi kan zoh tikah hin hi atu tiang hmanh ah hin a hleice in India ram hi vawlei cungah hin atu tiang ah zumput a hmang rih lomi tam, tam, tam ngai an um i a tam ngaimi cu India ram ah hin hmuh khawh si. Vawlei cung fimthiam sang nih an hmuh ah cu COVID hlan ah khan cun vawlei cungah hin 70% cu zakhat chungah 70% i zumput a hman rih lomi Mizoram Mizoram sorry India ram lei deuh khin an cang i India ram le anmah culture deuh nih khin a cam tik a si tikah khin India ram lei khuate deuh hrawng hi cu an hmang rih lo timi hi hmuh khawh si. Mah an hin zeidah tampi zawtnak tampi a chuah khawh ti si cun zumput hman lomi Lai lei kan theih khawhnak ding si yelawng ingta a hmang rih lomi an tam ngai rih. Hi yelawng ingta hman lo rak nih tampi a chuahpimi chungah zeidah a chuahpi khawh ti cu kan rak theih tawnmi Laitlang lei i ngakchia tampi nih rak zawtmi typhoid zawtnak ta bantuk, centenary zawtnak ta bantuk, cun i zeidah si rih ti cun chungchia nan rak theihmi la chungchia zawtnak ta bantuk ngakchia i an pawi rungrul rak hmuhmi pawl kha chungchia pawl zong kha zawtnak a chuak kho timi kha chim ka duh. Mah he pehtlai in Pathian nih hin Israel mi hi a rak dawt tuk hna timi hi a rak fian khunnak cu vawlei cung tonbia tampi an rak zohmi chungah hin Bible ca chungah hmasa bik rak hmuhmi si zumput nan rak hmang la timi hi a lengah khor nan cawh lai, khor nan cawhmi kha nan chilh i ṭha tein cirirep tein mi nih tongh lo ding, mi nih humhimnak zatlang humhimnak ca Pathian nih ṭha tein a rak chimhmi hna kha si. Mah he pehtlai in Laitlang a luan ciami 2019 ah hin Laitlang ah Pathian dawtnak thawngin internship ka rak tuah kho cem mai in mahin ka hin Tawngpang lang ah khin Mindat Matupi Kanpalet ah khin Shama Sharon e ṭhihruainak tangin khan Sharon Par ṭhihruainak tangin khan ka rak kal kho i mah ah khan ka rak zulh khawh hna lio ah khan tampi kan hmuhmi cu a hleice in Kanpalet lei ah khin a cangmi cu polio pakhat a si i mah polio timi cu acute felix paralyzed ti si. Zeidah si ti si ahcun kut le ke khi thazaang a der i a zeng hnik bantuk an um i polio bantuk zawtnak a ngeimi an um. Mi cu zei ruang bik dah aa thawk ti si ahcun i polio kakuai si hi Laitlang lei cu a tam deuh cu kan theih le ka in oral oral timi cu zeidah si ti ka in kakuai si dinhmi ka rak si kan ngakchia lio zongah ka Laitlang a ṭhangmi nih cun kan theih men la. Mah kakuai si dinhmi si tik a dor in thlakmi si tikah khan virus kha light virus timi cu virus a nungmi phunphun kha kan kaa chungah dor in a kan thlak tikah khan zeidah cang kho ti si ahcun ngakchia pakhat kha mah virus kha kakuaise timi cu zeidah si ti si ahcun mah kakuaise vaccination pakhat tuahnak ding raikhamsi pakhat chuahnak ding caan tuahmi cu mah raikhamsi kham khawhnak ding caah khin amah virus ka pek si i mah virus ka khuhkhan a kan pum nih thazaang nih khan a tei khawh tikah Khukhan ah in thazaang nih khan tampi a tei khawh tikah mah kha a ven khawh si tikah khan zeidah cang ti si cun ngakchia pakhat kha kakuai si ah chun e aa chun ti cu sorry a din mah Oriel polio te kha an chunh tikah zeidah cang ti si cun an inn pawng ummi kha kakuai si aa chunh lo tikah khan mah ngakchia te kha zumput an ngeih lo tikah khan an inn tangah khan tihin an hmanter sawsawh tikah khan an pawng ummi ngakchia pakhat kha mah zamlo zeng dih in khan a zaw. Zei ruang dah cang tiah kan van zoh tikah khan aa chun lomi ngakchia te kha mah aa chunmi ngakchia a paw chung a chuakmi i mah rungrul vialte kha a pum chung a va kai tikah khan mah ngakchia te kha a zeng i keimah zong nih kanpalet kan va kal lio ka va hmuh khawh ve tikah hin zeitluk in dah zun in rak herh a rak biapit timi Pathian hrim nih hin Bible ca a rak kan chim bantukin hi bantuk zeng zawtnak kakuaisi a chuah cang zong aa chun lomi nih khan aa chunmi nih khan aa chun lomi ka chawnh khawh a fawi tuk timi kha ka hmuh khawh. Cun a pahnihnak ah kan hmuh rihmi cu hi bantuk a hleice in hi bantuk kakuaisi rak chunh lo ruangah ti a hleice mah tuk polio rak chunh lo ruangah khan upa zong hi chunh upa zong hi a chawnh khawh ve hna bantuk zeng zawtnak kha i aa chunmi tampi kan ummi chungah khan ka fa cu ka chun duh lo tiah an ti ruangah khan zeidah cang ti si ahcun anmah ngakchia kha an falte cu an chunh hna le an falte cu mah polio kakuaisi kha an ding na tein khan upa kha an din mah kakuaisi kha an ngakchia lio an rak din lo ruangah maw thil pakhat khat a can lo ruangah kha mah virus te kha anmah an falte an ek an zum lo an fim tualnak sual ah khan anmah mah virus te kha an pum chungah a luh tikah khan an kut ṭha tein na ṭawl lo tik lai lei cu nan theih bantukin zumput kan hman ti kut ṭawl ta bantuk um lo ka US cu a kan cawnpiak lengmang mi cu ngakchia zong kha covid lio khan nan kut nan ṭawl lai nan kut nan ṭawl lai tiah kan ti lengmang mi khi kan kut thianghlim ti um lo tikah khan a sau nawn kan kut cung um tikah khan mah polio ka kuise mah polio ka kuise virus kan pum chung a luh tikah khan i zeng timi kut ke zeng timi kha duhsah tin a chuak kho i maka Laitlang ah hin 2019 tiang ah khan hmuh khawh rih si. Ngakchia tampi a hleice in khuate lei a hleice in atu Mindat Matupi Kanpalet Tawngpai lei khi Yelawng ingta ṭha tein ngei rih lo caah khin Laitlang lei ah hin cun hmuh khawh ngai rih a si. Hika lei ah khin cun atu lio ah hin cun ngakchia caah khin ṭihnung ngaimi zawtnak phun kha si i a luan ciami 2000 2020 ah khan COVID hlan te atu kan ram mati a sining si lio khan CDC zong nih atu US ram mi cozah cozah nganpi pakhat Ciambayu zung zong nih khan mi lungrethei ngai in an khamh hnika Kawlram i ca pakhat zong an ṭial timi kha van chim ka duh i anmah zong nih research an tuah cuahmah lio mi sinatein Kawlram matin a van i khar ti khan an tuah kho ti lo i atu tiang bawmhnak a lut kho ti lo i atu hna ahcun Laitlang khuate tampi ah cun mah polio ka kuise siseh i chunh dingmi zong siseh si a dangdang measles mump timi atu hmaihu zawtnak te bantuk a kuise zong hi tha tein a phak khawh lo ti tikah hin atu lio ahcun thlanglei la tliang caah cun khi tampi zawtnak tampi ngakchia caah humhim khawhnak tampi um ko mi zong ah khan an zaw rih timi hmuh khawh si. Hika Bible ca nih a chim bantukin i runvennak hi Pathian nih rak theih tuk tikah hin khi bantuk typhoid ta bantuk rak zawt siseh, centenary macun chungtlik zawtnak phunphun siseh, chungchia ta bantuk hi bantuk zeng khawhnak zawtnak tiang hi ṭha tein kan chung i rak chuakmi a thurhnawmmi ṭha tein kan ṭha tein kan runven lo ruang le ṭha tein kan hlonh lo ruang hin a cang tawn khomi si timi te kha a pakhatnak bik ah van chim ka duhmi cu si. A pahnihnak ah van zoh ṭi hna usih ka duhmi cu mah kong he pehtlai in khan mah 2019 lio ah khan keimah kha mah ka rak kal bikmi a ruang cu ka master thesis rak ṭial duh ruang ka rak kal i hi Hakha zamlo sizung ah si i January thla in June ni 14 tiang ah hin sizung a kaimi kan zoh tik hna ah hin ngakchia kum nga tang hi 394 Hakha sizung ah chungtlik zawtnak ruang bak ah a phanmi an si. Cun kum nga in a cung hi cu 125 hrawng an si. I a tam bik kan zoh tikah hi mah ngakchia pawl hi zei ruang bik ah hin dah matin chungtlik zawtnak sizung an phak i thi deng lengmang in an um timi kan zoh tikah hin a tam bik keimah ka keimah ka thesis ka ṭialmi ka hmuh khawhmi ahcun a tlu misifak santlai lo deuh i tangka phaisa tam deuh a ngei kho lo deuh mi cu an si tikah zeidah pehtlai te ci ahcun yelawng ingta ṭha tein an zun inn ṭha te ngei lo mi zun inn ṭha te an ngei lo tikah zeidah si ngakchia te inn tang men an va ek tikah kut ṭawl khum ti lo tikah khan dusa tein pakhat le pakhat kha zawtnak aa chawnh kho tikah typhoid ta bantuk centenary ta bantuk zawtnak in khan a chuak kho i Pathian nih hin atu ka chim bantukin hin a rak dawt tuk hna Israel mi siseh amah zumtu a kan dawt tuk a Bible ca thengtheng te ah zei ruangah dah mi hi kan pawng kal mi ṭha te kan fim a hau timi hi Pathian nih a Bible ca hrim ah a langhter mi hi hika ha kan hmuh khawh mi cu hi ṭha tein nawl rak ngaih ah hin cun tampi hi pumah humhim khawh simi hi ka Deuteronomy chungah kan hmuhmi pakhat te kha van langhter ka duh. Hika ah pahnihnak ah quarantine timi kanmah COVID lio ah cangmi ti quarantine timi zong hi Leviticus Leviticus chungah tampi hmuh ko si Leviticus 13 14 15 zong ah si. A tam bik ah hin quarantine an rak hmanmi cu social distance te zong Laimi nih kan chim bantukin inn ah mah tein i pheu hmun dang ka dang ah um zawtnak ngeih ruangah ika cu pakhatnak bik thinghmui zawtnak khan tampi a rak chim Pathian nawl rak pekmi hna ah. Cun pum chung i a chuakmi ci te bantuk pa chung i a chuakmi nu chung a chuakmi ci te bantuk ngeih tikah khan i thiamhlin deuhnak ding caah khan khi bantuk ci bawl pawl a chuakmi pawl ah khan i thiamhlin ding in khan a rak cawnpiak hna. Culawng cu si lo mithi a hleice in mithi pakhat khat siseh ruahlopi in ramtang an va ton tikah saram a thimi ka zei ruang a thih ti kan theih lo caah khan mah bantuk um caan ah khan hmun dang te ah um a her tiah ti tongh sual ah khan si mu mah tongh sual a ruang bik cu zei ruang dah rak ti timi kha keimah zong nih ka leh la lengmang tikah khin saram pakhat khat an thi tik zei zawtnak a thi timi kan thei ti lo. Cu ruangah khan Pathian i humhim hna seh ti a duh caan hna ah khan thinghmui hma zawtnak kha cu kan hei theih cia si ko na tein khan khi saram a thimi rak tongh a rak ṭhat lomi hi kanmah cung zawtnak ṭhalo a luhpi la ti Pathian nih a theih caan hna ah khan hika Leviticus ah a chimmi cu Ka hin Leviticus 33 26 nak kha ka van rel lai. Cu zawtnak a ngeih a ngeih chung cu thian a thiang lo a si lai i amah cu thian lo a si ko, riahhmun leng amah lawng in a um lai tiah ti. Hi quarantine zong hi tu kan chim bantukin ka hin ngandamnak zatlang ngandamnak nih hi vawleicung pumpuluk nih a hmasa bik i an hmuhnak cu Bible ca ṭhiamṭhiam a si. Hi Bible ca ṭhiamṭhiam ah lakmi si. Pathian nih hin a zumtu zumtu fale te siseh Israel mi hi a rak dawt tuk hna caah hin hika ah i runvennak ding caah quarantine zong hi amah nih nawl a rak pekmi hna um. Cun ka hin Leviticus 15 hleithumnak te hi van theih van rel ka duh ṭhan. Cun thil chuakmi cu a thil chuakmi in a thian tikah amah thiannak ca ni sarih a rel lai i a hnipuan a suk hna lai i a luangmi ti ah a pum cu aa kholh lai i a thiang lai. A luangmi ti timi te hi langhter ka duh. I lai lei kan sining kha van ruat ṭhan u silaw tam deuh harsa deuh cu ti kan khon ti tipung kan khon tikah ti kan khonmi khi a ṭhatnak tampi um na tingka US ram ah cun kan inn bak ah tipep a luang ti tipep a luangmi le ti i khonmi ah khin aa dannak tampi mi sungah cun tipep a luangmi a ṭhatnak cu zeidah si ti si ahcun zawtnak tampi kha amah force in a van luh thluahmah tikah khan amah te khan aa thianh ṭhan lengmang. Sihmanhsehlaw ti ti kan khonmi chungah cun a hlan kan ngakchia lio nan van theih men le hni hna ke um cu bu zawtnak ṭhalo ma cun a che caan ah zeidah si cu maskiru fikfa ta bantuk aa khong kho tikah khan khikhi cu Pathian nih khan a rak luh lo caah a rak theihpiak tuk caan ah Israel mi kha nan pum nan thiamh hlim tikah hin a luangmi ti lawnglawng nan na thianh hlim lai tiah ti. Atu tiang ah hin Laitlang ah cun innchungkhar tampi cu a luangmi ti an ngei rih lo caah zeidah cang ti si ahcun an ngandam ko bu zongah an pum chungah a herh lomi takphar te hna kan rak ngeih, takpherh hna kan rak ngeihnak ruang cu kan i kholh tikah ka takpherh kha a zualter chinchin khi bantuk a luangmi ti ah thiang te kan i kholh lo ruangah khan hihi zong hi Pathian nih a rak theih tuk ruang Israel mi kha amah Bible ca thengtheng te ah a rak ṭialmi ah phun hnihnak hmuh khawh kan si. A donghnak bik a phun thumnak te hi van zoh ṭi hna ti ka duhmi cu Pathian nih safety lei zong ah hin a rak thei bak timi hi a lang. Ka ha Deuteronomy chungah kan hmuhmi ah hin 22:8 chungah timi cu inn thar nan sak tikah nan inn cung cu tlak dawn in nan kulh lai, cuka cun mi an tlak sual lai i nan inn cungah thisen chuah mawhnak nan nan tlunter sual nak hnga lo tiah a rak ti. Pathian nih hin zeitluk in dah ngandamnak runvennak inn sak tiang hmanh ah hin Israel mi rak chim hin inn thar nan va sak tikah Kanaan ram nan rak luh tikah hin pakhat khat khawn den an nih Israel mi cu an nih cu caan phiu cungah hin thil pho ta bantuk khi bantuk i i len ta bantuk khi an uar ngai mi si caah khan a cung tete a thingbo tete khan an va sak lai. Mah tlak dawn tete nih khan a runven hna le minung pakhat khat kha caan phiu cung in siseh inn cung in an tlak sual lo nga hnga ding caah na vennak ding caah khin nan tuah lai an ti. Ka Malaysia i ummi tampi cu kan theih men la inn cung Malaysia inn cung khin an theih ci ti inn cungah khin thil phonak ta bantuk ah hman khawh si. A tam ngai Middle Eastern ram ta bantuk, atu Jordan ram ta bantuk, Israel ram inn tampi ahcun hitin inn an sa rih i atu bantuk te tlak dawn tete kan chia i mi Bible ca hrimhrim ah hmuh khawh si. I atu kan chim bantukin hin Pathian nih hin zatlang ngandamnak ah siseh cun i runvennak ding ca hin a rak kan duhpiak mi hrimhrim hi a si i a ruang bik cu a kan duhpiak lawng sel kan ngandam si ahcun kan taksa dam cun kan thlarau zong a dam i kan thlarau a dam si ahcun amah nih a kan tinhpiak mi rian i a zultu vialte a kan fialmi cu Khrih amah Pathian rian ṭuan i midang kha zultu ah va ser khawhnak ding, amah biakinn thiang kan phak khawhnak ding ahcun kan ngandam hau ding si caah khan mah pathum te kha tuni cu kan zoh ṭi hna le i ti hmaizarh lei ah khan ka i Torah chung i a chimmi a dangdang ngandamnak kong i Pathian nih a chimmi kha kan zoh ṭi ṭhan te hna lai. Bawipa nih mah sunparnak cohlang ko seh. Khamhbawi dawtnak a ngan ngaingai, lunglawmhnak lakah sa lai. Sualnak in keimah. Lungthu loin Baibal relnak kan rak peh hna lai. Tuchun kan Baibal rel dingmi cu Rom cakuat dal hra caang 11 in caang 13nak tiang si te lai. Kan rel dih ka hmanh ṭhu loin Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Kan hmuh cun kan zapi te rel ṭi hna usih. Cathiang nih amah a zummi cu zingvahnak an ing lai lo tiah a ti. A zummi paoh a ti. Zeicahtiah Judah mi le Jentail mi tiin thleidannak zeihmanh a um lo. Pathian cu kan dihlak Bawipa a si i amah a zummi paoh cu thluachuahnak tampi in a pek ko hna. Cathiang nih Bawipa min in aumi paoh cu khamh an si lai a ti bangin a si taktak. Bawipa camnak an peh hna lai. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Thangṭhatnak hlarem dawh a kan sakpiaktu EC kan nu le kan pa le cungah lunglawmhnak tampi kan nei. EC kan nu le kan pa le hi atu bantuk hin a lang tukmi an si lo natein Khrihfabu kongah a muru taktak in khua a kan khanpitu, lai a kan relpitu, thla a kan campiaktu le van chim deuh cun an chaw le an va tiang in tampi hi Khrihfabu caah pastor te he hmunkhat te ah rian a kan ṭuanpiakmi an si hna caah nan cung kan i lawm khun. Nan theih bantukin ministry kha an hruai. Tahchunhnak ah mino ka chim si ahcun mino vice chairman nih khan mino kha he tiah a hruai hna pinah EC dirhmun in meeting ah maw khuakhan lairelnak ah maw EC dirhmun khan Khrihfabu pi aiawh ah khan ṭuanvo a la lengmang mi an si tikah hin kap hnih bakin a cawlcangmi an si tikah kan Khrihfabu ca in ṭhahnem ngaingaimi an si. Thil dangdang a leng ah khin nan hmuh hna tuk lem lo zongah Khrihfabu ah thluak dirhmun in chungmuru in he tiah a rak cawlcangmi an si caah hin an ca zongah thla campiak hna usih timi te kha van chim ta ka duhmi si. Cu lawng si loin pakhat te music kong thawng an thanhmi te kha van nolh piak hna ka duh ṭhan ko. Kan Khrihfabu bantuk Bawipa nih hi tia le hi ngaw Bawipa nih a kan zaangfah i a kan ser tikah hin hi Khrihfabu hi kan miphun ca le kan pawngkam ca hrimhrim zongah a lamkip in resource tampi a chuah khotu ding dirhmun khi kan si. Aw ṭha ṭha zong kan fale chungin tampi khi a chuah awk an si. Tum zong a thiammi tampi khi a chuak awk an si awk a si. Kan miphun nih Australia in siseh, Laitlang ah siseh, khuazeika an umnak hmunhma paoh i hla an ngeihmi le an sakmi khi hi Khrihfabu hmang in hin a chuahpiak khotu tiang kan si dingmi khi kannih cu chunmang kan ngeih i thla kan cam awk a si caah cu bantuk dirhmun kan phak khawhnak ding ahcun cawn a hau, thiam a hau, phaisa zong dih a hau. Nihin chu nih tahchunhnak ah blessing a kan tumpiak lengmangmi hi hi tluk dawh le ṭha i a kan tumpiakmi hi a hmet lio tein a nu le pa nih phaisa tampi dih in chukcho ah an rak tlikpi i ahohmanh nih kan rak theihpiak hna lomi kha nihin ni ah nangmah le keimah nih siaram tein hla kan sak khawh nakhnga ding caah a si cu. Le kha bantuk kha chungkhar pakhat cio nih thinlung put te kan rak neih cio i kan fale zong si khawh chungin kan rak hnekpiak dingmi hna kha Elvin le Pu Hniang Ceu Ling cu kan Laimi chungah cun a thiam bak tiah timi hna an si tikah hin sawh hrimhrim lai lo cucaah thazaang rak chuahpiak ko hna ti kha hika hin vei ah van nolhpiak hna kan duh ko hna timi te kha van chim ta ka duhmi si si ahcun zapi thlacamnak le kan lut lai i zarh donghnak paoh hi kan cam tawnmi cu June thla chung Bawipa nih lam a kan hruai ciami cungah lunglawmhnak bia kan chim ṭi hna lai. Cu dih hnu cun July thla chung i kan kar hlannak ding hi Bawipa kut chungah kan chan ṭhan hna lai i Joshua nih Moses nih Bawipa nih na kan kalpi lio ahcun kanmah lawng chung kan kal ngam lai lo tiah a timi kha hi Khrihfabu zong hi Bawipa nih July thla hi a kan luhpi lio ahcun kanmah lawng kan lut ngam lai lo. Nan tuak tak maw ka thei lo. Tukum hna ṭha tein tuak law kum cheu kan phan cang i nihin ni tiang Bawipa thawng kan him rih hna he aw. Hiti hna hi tuak law Bawipa huhphenhnak bak si. Cu zong cu lawmhnak bia kan chim awk bak si. Bawipa nih nu le pa hna zong kan huhphenh piak rih hna seh, kan mino zong pumpak pakhat cio zong kan huhphenh piak rih hna seh law tukum chung zong him te Bawipa thawng kan chuah khawh nakhnga caah khan nikhat hnu nikhat, zarhkhat hnu zarhkhat, thlakhat hnu thlakhat in Bawipa nih karhlanpinak, Bawipa umpinak, kilvennak kha lunglawmhnak bia June thla chung kan chim lai, July thla chung zong Bawipa kut chungah kan chanh rih hna lai i a hleikhun tein van cam dingah ka kan vice chairman zong a thanhmi boys project ai thla campiak hna si. Kan mino tlangval ṭha minung 32 leng an si. Zan zan kha sia Vanlal Biak le sia Ishmael he bia kan ruah hna i 32 leng kan si in ti i kha kan mino an nih pawl he an sual ahcun a har taktak dingmi pawl a simi kha zarh hnih chung bak biaknak an riak i thla an campi hna, lente an celhpi hna. Tu cun rawl chumhchuan maw, inn rian ti bantuk he an cawnpiak hna i hmazarh lei zong hi pastor te le midang dang khan kan sawm i tahchunhnak keimah an ka sawmmi cu hmailei ah Pathian rianṭuan tu tikah zeidah lam um tim pawl kha na kan chim lai ti an ti. Sangpui hna an sawm, technology lei ah dangdang na kal duh zeidah si lai, cucun Harmon lian hna an sawm, law lei kam ah kal duh cun ti bantuk zong kha hmaizarh chung cawnpiak an timh hna zan paoh he. Le cu bantuk te hna zong kha Bawipa chung kan chanh piak hna lai. Kan saya te, siamah te le kan fale vialte boys project tamtling te an lim i hi Bawipa sunparnak ta sinak hnga cun thawng zong an rak thanh cang. July thla zarh donghnak ah Bible conference kan nei lai i Sia Henry Van Ci le keimah kan si lai. Galati chung le James chung he cawnpiak ding a si cah khan. zaangfahnak te nan thinlung zongah rak chia law nanmah hrim zong kai rak ka ti mu law cun Bawipa kut chung zongah kan chan ṭi hna lai. Cucun tu music camp zong cu a ra laimi ca si ca hin Bawipa kut chungah kan sia te nunnak siseh a kai dingmi kan fanau le vialte nunnak zong Bawipa kut chung kan chanhpiak hna lai. Cu dih hnu ahcun a hlei in thaizing zarh i kan kal dingmi CBCUSA thimnak le civui caan biatak in thlacam tuah usih. Kannih hi 47 a kal kho ding kan si, 50 leng a kal dingmi kan si. Cu hna lam thluan ca zong cu Bawipa kut chungah kan chanhpiak hna lai i cu lawng silo i thimnak zongah kum li chung a kan hruaitu ding General Secretary in Assistant General Secretary in kan President tein si hna seh, mino lei kan hruaitu, mission lei kan hruaitu, kan fale lei hruaitu, nu lei hruaitu ti bantuk vialte kha ai thim ding kan si tikah hin Bawipa nih CBCUSA ram ca ṭha bikmi kha a kan thimpiaknak lai biatak tein CBCUSA civui ca thla kan cam lai. Cu lawng silo a kan host tu Milwaukee Khrihfabu vialte zong tlamtling tein a kan host khawh nakhnga khual he 300 400 leng 500 leng a phan dingmi kan si caah khan cu zong cu biatak tein thla kan hun campiak hna lai timi te kha hmai sorry hmai thla July thla program ca thla kan cam dingmi a van chim ta ka duhmi si i donghnak bik ah Korin dal 12 nak ah kannih cu Khrih ah pum ṭengnge pum pakhat ai hrawmmi kan si bantukin kan chungtel a simi Ngun Ṭha Cuai ca zongah thla kan campiak hna lai. A u nih a liamtakmi cungah Bawipa nih a hnemh i Bawipa Thiang Thlarau nih nunnak ah a hnemhnak lai le a tantakmi chungkhar vialte Pi Van Chan Hnem nih a kaltakmi chungkhar vialte ca zongah Bawipa sinah thla kan campiak hna lai. Cu hnu paoh cu nangmah le Thiang Thlarau nih an hruai ning cio thla kan cam hna lai. A dir kho paoh Bawi Khrih min in dir ding kan sawm hna. Thlacamnak hla kan sak dih hnuah kan zapi te thla kan cam lai i keimah tu nih donghnak ka hun tuah te lai. Kan nih thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah hnangamnak cu kannih kan pe tuah. Amen. A sang bik van ah khin van mithiang hna le mithiang hna nih a thiang, a thiang, a thiang ti an thangṭhatmi cungnung bik ah ṭhumi kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah na min thangṭha ko seh. Ka Pa nang cu sertu, a thianghlimmi, hramthawknak le donghnak zong a ngei lomi, dingthlu lairel Pathian, zeizong vialte cungah nawl a ngeitu ka Pa na si caah na min thiang thangṭha ko seh. Cu lawng si lo Bawipa nang cu dawtnak, velngeihnak, zaangfahnak he a khatmi Pathian na si zong Bawipa na min thiang thangṭha ko seh. Na dawtnak cu zungzal in a hmun. Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin chun zongah Bawipa na mithiang hna hi vialte nangmah hmaika ah Bawipa na kan chuahpi ta zongah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Nangmah sunparnak caah si ko seh. Bawipa, nihin chun na hmaika kan rak chuah khawhnak hi nangmah thawng na si. Kanmah thil ti khawh ṭhawnnak si lo, nangmah velngeih zaangfahnak thawng na si caah Bawipa na min thiang thangṭha ko seh. Ka Pa na hmaika kan rak rat tikah Bawipa kan hmur kan ka nih a chimmi kan sualnak, kan lungthin nih Bawipa a thurhnawmmi ruahmi sualnak, Bawipa kan tuahsernak in na hmaika ah Bawipa kan sualnak vialte kan ngaithiam hram te na sin zaangfah kan in nawl. Ka Pa kan sualnak bantukin hong kan lehrul law nihin ni ah Bawipa na hmaika ahohmanh Bawipa kan dir kho hnga lo. Bawipa tu zingka hmanh ah khan mi tampi cu Bawipa kan nunnak a liam cang hnga. Asinatein nangmah ve le zaangfahnak thawngin le Fapa Jesuh Khrih thisen thawngin kan sualnak na kan ngaihthiam ta Bawipa kan i lawm tuk na min thiang thangṭha ko seh. Ka Pa, a hmasa bik ah na sin lawmhnak bia kan chim. A luancia June thla Bawipa zarhli zarhnga chungkar kan hlannak kan zoh tikah Bawipa kan kephau vialte a zohkhenhtu le Bawipa pumpak pakhat cio kan nunnak a huppheng a kilvengtu hi Bawipa nangmah na si caah na min thiang thangṭha ko seh. Bawipa sunpar le ngannak vialte nangmah nih co ko. Bawipa Khrihfabu program vialte Bawipa men ministry si hna seh, women ministry si hna seh, board of deacons si hna seh, Bawipa board of mission si hna seh, youth ministry, high school ministry, middle school ministry, Bawipa elementary school ministry si hna seh, Bawipa music lei in si hna seh, sound le AV lei in si hna seh, Bawipa security committee lei in si hna seh, property lei in si hna seh, Bawipa hi Khrihfabu ah nangmah nih rianṭuantu na kan hrawmhmi vialte hna anmah le an program vialte le an cawlcanghnak vialte chung zongah nangmah nih na kan huhphen lam na kan hruai caah na tlamtlinnak na kan hrawm caah June thla tiang zong Bawipa tlamtling tein na kan limpi mi cungah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Bawipa nangmah thawng le vel lawng te na si. Bawipa a ra lami July thla zong nangmah kut thiang kan in chanh rih ko. Bawipa nangmah na kan luhpi lo ahcun Bawipa July thla hi ngaihchiatnak, lungretheihnak, Bawipa khuaruahhar vansannak nih Bawipa kan hngah ko lai. Cucaah Bawipa nangmah thiang thlarau lamhruai umpinak kan in sawm ṭhan. Bawipa hleikhun in hi Khrihfabu nih Bawipa July thla chungah program ngan pipi Bawipa nangmah thawngin tuah kan i timhmi hna zong an um. Boys Project zong Bawipa tu hi a kal cuahmah mi a si. Bawipa kan saya te hna, kan fale vialte hna nunnak ah nangmah nih rian ṭuan hram ko sawh. Nangmah sunparnak an nunnak ah lang hram ko seh. Hi Bawipa zarh hnih chung hika an riak hi an tho Bawipa an ding an ei hi Bawipa lente na celh hna hi na bia an cawng ṭi hna hi Bawipa thla an cam ṭi hna hi vialte hi kan fapa le vialte hna nunnak ah Bawipa nangmah sunparnak lang ko seh. Nangmah he ai tong rih lomi an um sual ahcun Bawipa tutan hin nangmah hin tonnak a cang hram ko seh. Kan sia siam hna zong Bawipa nangmah ṭhawnnak fimnak pe hram ko hna ti an cah thla kan campiak hna. Culawng sila Bawipa music camp zong Bawipa sian hiang ceu ling siseh Elvin siseh Bawipa nangmah nih dam le lawm tein kan sin zong na phakter hna i Bawipa mi tampi zong nih Bawipa sign up an tuah i Bawipa nangmah thawngin nangmah sunparnak caah Bawipa hi music camp zong hi kan lim khawh nakhnga na sinah thla kan cam ṭhan. Culawng sila Bawipa Oh Bible conference kan neih la dingmi zong Bawipa nangmah kut thiang kan in chanh. Nu le pa hna an thinlung zong Bawipa nangmah rian ṭuan hram ko sawh. Na bia cawn le na bia tang i ṭhut i na bia ngeih i na bia kherhlai i na bia in thazaang lak hi Bawipa an duh bik mi zong a si ve i Bawipa khonh tete zong Bawipa off te zong Bawipa ṭha te an lak ve i na bia hmunkhat te ah lungtho thanuam tein kan cawn ṭi khawhnak zong Bawipa nangmah kut thiang ah kan in chanh ṭhan. Cu lawng si lo Bawipa, CBCUSA ram ca zong ah thla kan cam ṭhan i a ra laimi zarh ah Bawipa kan Khrihfabu chung Bawipa minung 50 leng Bawipa khual lam ah kal ding kan si, kan lamthluan siseh, Bawipa Khrihfabu kip i rak rami vialte hna lamthluan zong siseh Bawipa nangmah kut thiang kan in chanh. Cu lawng si lo Bawipa thimnak kan ngeih lai dingmi, Bawipa conference kan tuah lai dingmi vialte zong nangmah sunparnak ca siseh law a kan hruai cuahmah tu kan GS thawk in Bawipa EO vialte si hna seh, ṭuanvo ngeitu vialte si hna seh, Bawipa nangmah sunparnak ca tlamtling tein na kan ṭhihruai khawhnak lai damnak siseh, fimnak siseh Bawipa an ca thla kan campiak hna. Cu lawng siseh Bawipa khual tampi a kan dongtu ding Milwaukee Bawipa Khrihfabu vialte an ca zong thla kan campiak hna. Damnak Bawipa nangmah nih zaangfah hna, thawngpang chia thihlohnak Bawipa nangmah nih chungin kan huhphenh piak hram law tlamtling tein hi khual zong Bawipa an kan zohkhenh khawhnak lai le tlamtling tein Bawipa hi conference zong ha kan limpi nak lai Bawipa an ca thla kan campiak hna. Kan i lawm, kan i lawm Bawipa, nangmah sunparnak ca si ko seh. Hi Khrihfabu hi Bawipa nangmah na dawtmi si. Bawipa nangmah sunparnak ca hmang zungzal ko seh. A hlei in Bawipa hi Khrihfabu chungah Bawipa nangmah nih pum teng nge Bawipa kan far, kan u, kan nau a simi Bawipa ka zawn ah Pa mai ngun ṭha cuai ca zong thla kan cam. Bawipa a unu nih hi vawleicung nunnak in a liam tak tikah Bawipa a kal tak tikah Bawipa a ngaihchiatnak a lulennak vialte ca Bawipa thla kan cam piak i Bawipa hi ka zumtu hawi hna nih Bawipa hmun kate thla kan cam piaknak hi nangmah na kan ngaih piak hrimhrim lai i na fanu ca thazaang na siter hrimhrim lai ta zong na min thiang thangṭha ko seh. Kan i lawm tuk Bawipa. Atu zong hi kan senior pastor zong nangmah na hman cuahmah, saya he zong Bawipa nangmah na hman cuahmah, Bawipa ESM le Bawipa Siamawng le Siavan Siavan Nawl hna zong khual an um lio si. Kan sin zong dam le lawm te an phak khawhnak lai an cah thla kan campiak ṭhan hna. Nihin chun Bawipa na fale hna nih lungkhat thinkhat tein nangmah hmaika lunglawmhnak bia kan chim ṭimi le July thla Bawipa nangmah kut kan in chanh ṭimi vialte hi Bawipa rimhmui khangh thawinak bantuk na kan cohlan piak hrimhrim lai caah kan i lawm tuk ti chim buin thihnak tho ṭhan a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak in sin thla kan cam ṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Zati thla kan sa lai. Lungpi cungah ka. khamtu a si. Ka thilri kha a ka lakpiak. Amah nih a ka dawt i ka ril lai lo. Nifatin thazaang a ka pek. Lungpi chungah ka thlarau kha a thu ko. Thladem petu lungpi chungah Amah dawtnak cu a khan ka nunnak cu a chia i a ka huhphenh fawn. A kut in a ka huhphenh ko. Thluachuah rel cawk loin a ka pek zungzal. Thil ṭha ka man cawk lo tiangin ka lunglawm in Pathian cu ka thangṭhat ko. Cu bantuk keimah tlantu cu lungpi chungah ka thlarau kha a thu ko. Thladem petu lungpi chungah Amah dawtnak cu a khan ka nunnak cu a chia i a ka huhphenh fawn. A kut in a ka huhphenh ko. Puannak ei in van in a ton awkah keimah cu ka hung kai tikah mi thong tampi hna he aa dawtnak cu kei zong fakpiin ka sa ve lai. Lungpi chungah ka thlarau kha a thu ko. Thladem petu lungpi chungah Amah dawtnak cu a kan ka nunnak cu a chia i a ka huhphenh fawn. A kut in a ka huhphenh ko. Thawngṭha an kan hrawmtu ding hi nan van philh sual pingpang ah ka van tlawmpal te a min le kong ka van chim ta lai. Amah hi Reverend Vanlal Dinpuia Aine a si. Lawngtlai khua ah rianṭuanmi si. LEK, LEKBK Khrihfabu ah rian a ṭuanmi si ti kha ka in chim ka duhmi cu si. Sangsang pa ti zong auh khawh a si. Cun atu lio i a rianṭuanmi hi Amman Khrihfabu ah hin mission coordinator a ṭuan lio a si. Culawng si loin Chin refugee atu kanmah kan Laimi refugee vialte Lawngtlai ummi vialte ah khin coordinator ṭuan liomi pa a si ti kha ka hin a konglam tawi te chim ka van duhmi cu si. Tutan hin Bawipa na zaangfah Zuete voilinak an tlawn si cang. I tutan a honnak zong hi CBC Zuete BM meeting le CVP ah amah le an GS Lawngtlai GS pa kha a ummi an si i cucu civui zawh ah a rak rami a si ti kha amah kong pehtlai in tawinan ten chim ka duhmi cu si. Thlakhat chung an caam lai, zeimaw zeimaw he pang um sisi le van van khonh khawh peng ko ti kha chim ka duhmi cu si. Amah nih caan hman hlan te ah thla tuk van cam piak ta ko lai. Hallelujah ka Pathian, ka Pa kai lawm, na min thiang kan thangṭhat. Lam hla lawng tlai in kan kan pastor pa lam na van hruai. Kan Pathian na thawngṭha bianung biatak phuang ding a dir a dir ṭhan cang. Bawipa kan Pathian nangmah nih van dirpi ṭhan law, van dirkamh ṭhan law, a hmurka chuakmi nih hin a ngaitu vialte hna kan thinlung ah remh herhmi remhnak ah, hngalh ṭhan herhmi hngalh ṭhannak ca dingah nang nih thluachuah piak piak ko. Na pek piak cang ti zong ka zumh ca kai lawm. Khamtu Jesuh min in sinah lawmhnak he thla ka cam pa Pathian nung. Amen. Hallelujah. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Amen. Tutan CBC USA BM meeting le civui zawh ding i The Pastor Fellowship nih an ka sawm caah The Pastor Fellowship hruaitu upa hna cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i a bik in CEBC Khrihfabu ah zarhpini zing caan hi bantuk i thawngṭha chim caan kan hotu le nih an ka hoih caah hin kaa lawm tuk hringhran ko. Kan pastor le kan upa hna cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Nan bu hi nan ngan ngai i pastor zong tampi nan ngei. Hi bantuk Khrihfabu ngan ah thawngṭha chimnak caan ka nei kho hi lawmh awk taktak a si. Vanṭha, mi vanṭha taktak a si ti kha biahmaiṭhi ah chim ka duh. Le i pumh caan hi caan bikhiah te a um caah hin kan rau tuk sual nak hnga lo thawngṭha chimnak ah khan kan kal lai i Bible ca ka rel hlan ah kan mission rianṭuannak le ralzam zohkhenhnak kong kan rianṭuannak tlawmpal le thlacam cah duhmi ka neih ruangah chim ta ka duh. India ram hi nan theih cio bantukin atu cu BJP party nih uknak an lak i mission rianṭuan hi a har tuk cang. Secular state kan si ko na tein independent country secular state kan si ko na tein state kip nih khin anti conversion law ti hi an pass thluahmah i atu i kan rianṭuannak West Bengal, Odisha, Mising, Assam hei ti te hna zongah khin rianṭuan a har tuk. Kan missionary hna le hi tu hi hlathlainak an tuah cang. Tuah hin ka rat lai te ah khan kan hotu le cheukhat zong an au hna i Delhi tiang in an va kal. LEKBK nih hin USA in phaisa nan hmu maw? Conversion nan tuah maw? Ti bantuk hna hi biahalnak a tam ngai. Tu hi kei ka tlun tik zongah hin auh ka si ve men lai ti hi ka ruahnak ah um. Cucaah cun tuchun caan ah hin cah kan duhmi cu biatak tein thla kan campiak ko u. India ram kan ram chungah khin Khrihfa hi zalong lo ngai in kan um cang ti kha thawngthanh ka duhmi a si. Thla rak kan campiak ko u. E, Mizoram khi cu kan van a ṭha rih. Khrihfa lawngte kan si caah asinain phun dangdang in phung an ser an ser i mah cucu kha kha tuah a herh ti hi zeimaw khuakhannak le order hi a tam tuk cang. Cu ruangah cun kan hmailei caan hi zeithla kan lawh te hnga? Zalong tein Pathian biaknak caan zong hi kan neih lo caan hi a um te sual lai ti hi kan phanmi a si. Cu ruangah cun thla hung kan campiak ko u ti kha sawm kan duhmi a si. Le Bible ca hmunkhat te ah ka rel lai. Thawngṭha Marka dal 16 caang 15 in a thawh hna i vawleicung khua zakip ah va kal u law miphun kip miphun kip kha thawngṭha bia va chim hna u. Mah kha si selaw Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa Pathian nih thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Thla ka cam lai. Dawtu kan biakmi kan Pa Pathian, na inn thiang ah Bawipa na fale nangmah sinin thluachuah hmuh awkah Bawipa kan ra i nangmah biaknak kan ngeih lio a si. Nangmah tu nih Bawipa kan sinah bia chim law, na fale nih kan herhmi, Bawipa kan nunnak nih a herhmi thawngṭha nangmah nih kan hrawm law, na salpa hmur le ka hi nangmah nih hmang law, na lianngan sunparnak ca a si ahcun na salpa hi mualphoter ko sawh tiah khamtu Jesuh Khrih min in na sinah zaangfah hal in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen thawngpang hi cu hlan bantuk nan si lo e. Nan nan tha hi a der deuh maw si hnga? Ṭan lak deuh a hau kho kha. Mm. Le thawngṭha kan timi cu voi tam nawn hi kan theih cang lai. Asinain tlawmpal te kan chim lai i thawngṭha kan timi cu Mirang holh cun good news ti kha si ko i Bible ah hin gospel tiin kan hmu i gospel timi zong cu Mirang holh hlun kha a si i a sullam cu good story ti kha si ko, thawngpang ṭha ti kha si ko. Tam ka chim lai lo. Greek holh hin evangelion tiin an lakmi a si i teinak thawngṭha lungtho te le lunglawm tein chimpuannak a si ti kha a sullam pakhat cu si. A pahnihnak ah cun nun thlennak thawngpang a si. Thawngṭha nih cun minung nunnak hi a thleng i zu zudin a ṭhin kho lomi, a ngol kho lomi, si a tawngmi hna, mi nih zei ah an rel lo, mah nun ai thleng kho lomi hna, chungkhar caah hnahnok buaibainak tluntertu hna, thawngṭha nih cun an nun a thleng i cu bantuk cun miṭha mifel ah a canter tawn. I nun thlennak thawngpang ṭha a si. Le thawngṭha kan timi hi kan nun he ai pehtlai lomi cu thawngṭha ngaingai si lo. Thawngṭha sawsawh a si. Tahchunhnak ah India cozah nih project pakhat zeimaw Kerala ah state pakhat ah a tuah ti kha thawngṭha pakhat cu si ko. Asinatein kannih kan caah cun thawngpang ṭha taktak kha a si lo. Thawngṭha taktak kha a si lo. Joshua Van Bawi Thawng nih UFC Flyweight Championship a ngah, belt a ngah ti kha cu kan caah thawngṭha si te. Zeicah kan ti ahcun kanmah miphun hawi a si i Khrihfa a si, amah zong cu ralzaam a si ve, khenglawt pa a si. Maw kha bantuk i teinak a hmuh ah khan cun kan miphun kha a cawisang i a kan cawisang i kan min a ṭhatter i kannih zong kan i nuam. Chinmi Laimi kan si kan ti ahcun kan i uah. Mizoram zong an rat tikah khan kannih zong kan i lawm tuk, kan i nuam tuk. Thawngṭha kanmah he ai pehtlaimi thil a si caah khan a si. Le tahchunhnak ah tuah hin thawng an rak than i Min Aung Hlaing nih khan ana a tinmi kha NUG kut ah a chiah cang, a ap cang. Daw Aung San Suu Kyi nih president rian a ṭuan cang lai ti kha thawng rak than selaw kan i lawm tuk lai te. Zei ruangah dah kan ti ahcun kanmah he i pehtlaimi thawngṭha a si caah khan a si. Le tu caah cun nihin ni ah ka chim duhmi cu e tu i nihin ni i thawngṭha kan i hrawm ding kan chim dingmi hi Kanmah nunnak nih a herh tukmi, kan nun he ai pehtlai tukmi a si caah kan caah thawngṭha a si. Thawngṭha cu kan caah remdaihnak thawngṭha a si. Pathian le minung i karlak ah remdaihnak thawngṭha a si. Cu hlan ah ral a simi, ai ralchanmi kha Khrih Bawi Jesuh Khrih thisen thawngin thihnak thawngin Pathian le minung cu i karlak ah cun remdaihnak a um cang. Korin cakuat pahnihnak dal nga cang 19 ah cucaah kannih kan biapi cu Pathian nih mi vialte kha Khrih thawngin hawi ah a ser hna ti hi a si. A pahnihnak ah misual ngaihthiamnak thawngṭha a si. Thawngṭha kan chimmi hi misual ngaihthiamnak thawngṭha a si. Efesa dalkhat caang sarih ah Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter. Cucu kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si. Pathian vel cu a va lianngan hringhran dah ti kha kan hmuhmi a si. Misual misual a thurhnawmmi nang le kei Pathian nih a kan ngaihthiamnak thawngṭha a si. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Johan cakuat pakhatnak dal khat caang sarih ah a fapa Jesuh thi nih khan sualnak vialte in a kan thianh ti kha kan hmu fawn. Kan sual kan palhnak vialte a kan ngaithiamnak thawngṭha a si. A pathumnak ah ral hmelma a rak si balmi hna Pathian fanu fapa ah a kan cohlang. Johan cakuat pakhatnak dal thum caang khat ah Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt ti hi ruat hmanh u. A kan dawtnak kha a ngan tuk caah Pathian fa tiah a kan ti. Nihin ni ah Pathian hmai ah ral a simi kha Jesuh Khrih dawtnak thisen thawngin Pathian fanu fapa ah a kan cohlang cang. A palinak ahcun thawngṭha cu kan caah lawmhnak, damnak, hnangamnak le daihnak a si. Pu Lai Deng ah Mizo hla phuah thiam nih hi bantukin hla a phuah. He khawvel dam lai thlaler chumpui zing hnuai ah hian sual tinreng le lungngaihna ten min hual ve la. Nimahsela ka chandamtu i chanchin mawi ka lo hriatin ka lungngaihna zong zong lawm in a cantir ṭhin. Chanchin mawi ka tan lawmna, chanchin ṭha ka tan damna, ka lal thuthlung ropui ber ni aw ka tan damna. Hi vawlei kan caam chungah hin sual rianṭuannak ruangah lungretheihnak, ṭah-ai hramnak tampi nih a kan tlun hnawh tawn. Sihmanhsehlaw a ka khamtu na thawngṭha ka theih tikah ka lungretheihnak le ṭahnak vialte cu lawmhnak ah a canter ti a si. Thawngṭha cu ka caah lawmhnak a si, thawngṭha cu ka caah damnak a si. Nihin ni ah CEBC Khrihfabu chungtel member kan dihlak hin America ram chungah kan um ram thumnak a si. Sihmanhsehlaw lungretheihnak tampi nan nei ve lai ti ka zumh. Cucaah cun nihin ni ah thawngṭha kan chimmi hi nan caah hnangam daihnak i petu a si ve maw? Nan lungretheih caan ah lunglawmhnak petu a si ve maw ti hi nihin ni ah hal kan duhmi a si. Thawngṭha hi vawleicung khua sorry a panganak ah thawngṭha cu vancung khua kan phannak ding ca i ticket maw visa sawsawh bantuk a si lo. Cheukhat nih thawngṭha hi vancung khua kan, kan kainak ding lawng caah an ruat tawnmi a si. Asilo, tuchun ah ka chim duhmi cu thawngṭha hi Kan nun lamhruaitu, nun hmuhsaktu, nun dictionary pakhat a si ti hi chim ka duhmi a si. Salm number 129, 119, cang 25 ah, cang 105 ah khan Na bia cu ka ke caah meiinn a si, ka lam caah ceunak a si, a ti. Thawngṭha hi kan nun lam hruaitu a si ve maw? Hi vawlei kan caam chungah hin kan nunnak hi khual tlawng bantuk kan si. Khual zan zan mui zan muih tangah zan ṭim ah khual a tlawngmi bantuk kan si. Kan lam kha kan lam ah zeidah um ti hi kan nunnak nih zeihmanh a thei lo. Kan thaizing caan hi zeihmanh ahohmanh nih kan thei lo. Zeithla ka cungah tlung lai ti zeihmanh ahohmanh nih kan thei lo. Cu bantuk lam kan kalnak ah cun lam a kan hmuhsaktu cu thawngṭha a si. Thawngṭha i tlaihchantu hna cu Bawipa Pathian nih an lam a hruai tawn. Hi thawngṭha hi, thawngṭha bia hi midang sin i chim phuan karhter hi nang le kei kan rian a si. Khrihfabu rian a si. Pathian nih a kan pekmi rian sunglawi ngaingai a si. Vancung khua Bawi Jesuh Khrih nih a kai lai ah khan a zultu hna sinah rovih bia a chim i vawleicung khua zakip ah va kal u law miphun kip kha thawngṭha bia va chim hna u a ti. Miphun kip kha thawngṭha bia va chim hna u a ti. Hi nawl a kan petu hi ahodah a si kan ti ahcun Bawipa kan Pathian siangpahrang a si. A ngaingai ti ahcun nawl a kan petu hi kan theih fian set lo ahcun a nawl zei ah kan rel lo. Kan pehzulh ning, kan ṭuan ning zong hi a si kho taktak lo. Nawl a kan petu kha mingan, milian, miṭhawng kanmah caah i bochan awk tlak taktak a si, ṭihzah awk a si ti kan theih ahcun nawl a kan pekmi kha ṭha tein kan zulh lai, kan ṭuan lai. Nihin ni ah Khrihfabu nih Bawi Jesuh Khrih nih Pathian nih rian a kan khinhmi, nawl a kan pekmi kan ṭuan ning ah hin nawl a kan petu kan Pathian hi kan thei fiang taktak maw ti hi ṭha tein ruat a herh ngai cang. Cheukhat nih hin cun Pathian rian kan ṭuannak ah hin a min men tein Khrihfabu member kan si pakhat kan si ve ruangah ṭuan sawsawh bantuk hin kan ṭuan a lo ko. Peter cakuat pakhatnak dal khat cang 12 ah khan hi thawngṭha hi vancungmi zong nih khin chimphuan an duh tuk le ngaih an duh tukmi le hmuh an duh tukmi a si ti kha fiang tein kan hmu. Hi thil hi vancungmi hmanh nih hngalh an rak duhmi a si ti kha kan hmuhmi a si. Mizo hlaphuah thiam pakhat Pu R.J. Lalmuan nih cun hi bantukin hla a phuah. I lawm na ber Lalpa thlarau bo chandam i hna ṭul ber khuavel a chanchin ṭha hril. Bawipa nai lawmnak bik cu thlarau tlau khamh hi a si. Na rian biapi bik cu thawngṭha chim hi a si a ti. Hi thawngṭha kan chim phuanmi, kan buaipimi hi a taktak ti ahcun Bawipa Pathian rian a si. Bible siang ah kai balmi hna nih cun missio Dei ti kha kan thei tuk lai. Bawipa Pathian amah rian thiang kha amah nih a ṭuan awk, a ṭuan ding kha mah chungah cun kanmah kha a dawtnak le zaangfahnak thawngin a kan telter ve. Mah cu cu lawng cu si. Bawipa Pathian nih biapi tuk ah a chiahmi rian hi tuchan Khrihfabu nih kan daithlan tukmi a si cang. Emil Brunner, Swiss Reformed theologian nih cun hi bantukin a chim. Thawngṭha chim lo Khrihfabu cu mei alh lo bantuk a si. A fiang maw cucu? Mei alh lo ti cu mei si ṭung alh ṭung lo cu a thi cuahmah tinak si te. Khrihfabu nih thawngṭha chim hi rian biapi ah kan chia lo ahcun kan thi thluahmah kan thi cuahmah tinak a si. Cucaah cun nihin ni ah hi rian hi biatak tein kan ṭuan a herh. Oswald J. Smith nih cun Khrihfabu dirhchan cu thawngṭha chim hi a si. Khrihfabu nih a daithlan ahcun mah cu Khrihfabu cu um lo lawlaw sehla a caah a ṭha deuh lai a ti. Le nihin ni ah Khrihfabu nih thawngṭha kan chimnak kongah Khrihfabu ṭhanchonak kongah Khrihfabu nih hin ral tampi kan ngei. Tulio i kan ral pakhat a ṭihnung bakmi a ka ruatmi cu materialism hi a si. Chaw le va, phaisa, rumnak, duhtuknak hi a si. Mizoram Khrihfabu zong khi kan buainak pakhat cu a si. Khrihfabu nih thawngṭha chim buaipinak i chaw le va phaisa hi biapi deuh ah kan ruat a si ahcun mah cucu kan hrawhnak hram a si ti hi tuchun caan ah chim ka duh. Biakinn ṭha ṭha sak kan i, kan i zuam hna. Ahote biakinn dah a ṭha? Budget zeizat dah an suai? An nih biakinn khi ting 300 man a si. Ting 500 man a si. Ṭhutdan zei bantuk dah an ngeih? Sound system zei bantuk dah an ngeih? Light system a ṭha maw? Ma cu lawng ahcun kan tli, kan i zuam. A chungah nunnak thlarau, biatak i Pathian biak, thlarau kawl, zu a dingmi, biakinn a phan bal lomi hna, zeitin thla biakinn kan phanter lai ti kha cu biatak ah kan ruat set lo. Mah cucu kan dirhmun Mizoram zong khi a si ve cang. Nannih hi zeidah nan lawh? CEBC, Chin Evangelical Baptist Church nan si rih. Evangelical hi nan si rih maw? Timote cakuat pakhatnak dal ruk caang hra ah khan tangka duhnak hi ṭhatlonak phunkip chuahnak hram a si ti kha kan hmuhmi a si. Biathlam dal thum caang 17 ah khan Laodicea khua Khrihfabu kha Khrihfabu sinah biachim kan hmuhmi a um. Ka rum ka za ko zeihmanh ka bau lo na ti. Asinain zeitluk sifak le zaangfah awk tlak dah na si kha naa hngalh lo. Na si a fak, puan ei awk hmanh na ngei lo i na mit a caw a ti. Tulio Khrihfabu hi Bawi Jesuh Khrih nih a kan hmuh ning cu hi bantuk hi si lai. Chaw le va kong ah cun kan rum tuk cang, asinain thlarau nun ah cun mitcaw kan si i kebei kan si, misifak kan si. Cucaah cun kan nun hi kan thlarau nun hi biatak tein kan i zoh ṭhan a herh ngai. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu kan ral a pahnihnak ah cun hlennak a si. Hi bantukin chim law pseudo mission, pseudo mission kan ti lai. Mission ah hin a sa mission taktak a si lo a lenglei a pahnihnak hi atu cu kan uar deuh ngai cang. Social mission, social gospel kan ti lai. Kan ṭuan lai lo. Ka tinak a si lo. Orphanage home, ngakṭah zohkhenhnak inn hospital hna, kannih Khrihfabu LDKBK zong nih khin a tor in kan nei cang. LCMC kan ti, maw ritsi a tongmi hna khamhnak dingah Lairam Rescue Center hna le a dangdang phun dangdang hi atu kan ti cuahmah ko. A ṭha ko, kan ṭuan lai. Asinatein Khrihfabu rian taktak a pakhatnak i chiah awk a si lo ti hi tuchun caan ah hin chim ka duh. Bible siang hi UTC United Theological College Bangalore ah khan ka kai ve. Le Church of South India nih an uar tukmi le Mizoram lei an kan puhmawhnak cu nannih cu evangelism nan ṭuan, Khrihfa a si lomi kha Khrihfa ah umter nan duh nan kha bantuk khan nan cawlcang tuk khikhi a si lo. Mission rianṭuan cu a mitcaw kebei hna, pum a tlamtling lomi hna, orphanage a ngakṭah hna zohkhenh hi bantuk hi pei rian cu ti kha mission an hrilhfiahnak cu a si cang. Khuaruahhar taktak a si. Cucaah cun nihin ni ah ka chim duhmi cu Khrihfa rian a biapi bik ah kan chiah ding cu thlarau tlau kawl hi a si. Mah hihi kan daithlan ahcun Bawipa Pathian lung kan tong lo sual lai ti hi phan a um taktak a si. Zeitin thla thawngṭha bia cu kan chim lai? Pakhatnak ah hmur le ka in kan chim lai. Timote cakuat pahnihnak dal li caang hnih ah bia cu chim caan a rem ah siseh, a rem lo ah siseh, timhcia in um ko. Phung kha chim hna, a caan a rem zongah a rem lo zongah chim hna, al a herh ahcun al hna. Chimhhrin a herh ahcun chimhrin hna. A nawl in nawl a herh ahcun nawl hna. Lungsau thinfual in cawnpiak hna kan ti. Rianṭuanmi kan si cio hna. Warehouse kan ṭuannak ah siseh, sushi dawr kan tuahnak ah siseh, rian dangdang kan ṭuannak ah siseh, kan hmur le ka nih hin Bawi Jesuh Khrih thawngṭha hi a thei lomi hna sinah hin kan, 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 kan hrawm ve tawn maw? Kan chim tawn maw? Thawngṭha chimnak caan hi caan si tampi kan ngei ko. A pahnihnak ah ka chim duhmi cu nun i pek in nun i pek in thawngṭha kan chim lai. Mah hihi tulio Khrihfabu nih kan herh taktakmi a si in ka theih. Kanmah pumpak kan nunnak hrimhrim hi a pakhatnak ah Bawipa Pathian nih a duh bikmi cu a si. Na chaw a si lo, na dollar a si lo, na thiamfimnak kha a si lo, zeihmanh kha a herh hmasa lo. Nangmah na pum na nunnak hrimhrim kha Bawipa Pathian nih a pakhatnak ah a duh bikmi a si. Le cucaah cun nihin ni ah kanmah kan nun hi Bawipa caah kan i pek a herh tuk. Na aiawh in na chaw le va fial hlah. Bawipa Pathian nih a duh ahcun na chaw le va tel lo khan rian a ṭuan kho tuk. Tulio ah aa Lawngtlai ah kan um lio ka ruahnak ah pakhat ummi cu Bawipa Pathian nih herh a ti ahcun India fanghra hmanh khi thlarau ta thlarau tlau tampi tlaihnak ah khin thlua a chuah ahcun a hmang kho cu ta. Curuangah cun Bawipa Pathian nih a herh bikmi cu kanmah kan nunnak hi a si. A pahnihnak ah kan chaw le va thil dang vialte kan neihmi kha cu si ko lai. Paul nih Filipi cakuat pakhatnak dal khat cang cang 21 ah kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko a ti bantukin kan nun hrimhrim hi kan nunnak in Khrih thawngṭha hi chimphuang hna u sih. A pathumnak ah thil pek in atu ah khan atu na chimmi he khan ai kalh lo maw nan ti sual ti sual hlah mu ka ka chim duhmi si lo. Kan chaw le va zong in Pathian rian kan ṭuan lai. Lamkaltu dal 20 caang 35 ah pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh ti kha kan hmuhmi a si. Kan chaw le va in, kan phaisa in Pathian rian kan ṭuan lai. Korin cakuat pahnihnak dal kua caang ruk ah hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun lai. Tampi a tumi nih cun tampi a zun tawn ti kha kan hmuhmi a si. Le Pathian rianṭuannak ah mission rianṭuannak ah zeizat in thla kan hi kan ṭan khawh ve. Cheuhra cheukhat kan pekmi cu Bawipa Pathian nih ka ta a ti ciami kha a si. Cheuhra cheukhat kan pekmi hlei ah khan zeizat percent in mission rianṭuannak ah hin kan ṭan khawh ve ti hi tuchun caan ah hal kan duhmi a si. Na chaw in, na chaw le va in Pathian rian ṭuan tunak i tam deuh i ṭuan i zuam hna usih. A palinak ah chim ka duhmi cu thlacamnak in thlacamnak in kan ngakchiat lio ah khan kan nu le pa bikin nu cheukhat hna kha thla an cam hi ka thei tawn i chun ah tlai ah thla an cam an mitthli a tla. Zei ruangah dah an mitthli a tlak? Zeitin thla an cam kan ti ahcun ram mui thlarau tlau mission rian ṭuan missionary caah thla an cam tikah an mitthli a tla an ṭap. Tulio ah kan nu le kan pa hna rammui mission rianṭuannak caah nan mitthli a tla maw? Kan mitthli a tla maw? Mizoram chung zongah khin kan si ko cang e. Thawngṭha bia mission rianṭuannak kongah kan nunnak kan i pek taktak lo caah kan mitthli a tlak lo caah kan fale sualnak ruangah kan mitthli a tla cang. Cu ruangah cun nihin ni ah chim ka duhmi cu sawm kan duhmi cu mission rianṭuannak ah hin biatak tein thlacam hna usih. Kan nunnak hi i pe hna usih. Cu tikah kan chaw le va nih hin tampi in rian a ṭuan lai, mual a ngei lai ti hi chim ka duhmi a si. Kan chaw le va lawng kan fialmi nih hin rian a ṭuan taktak lo, a ṭuan taktak lo. Nun i pek in thlacam in rawl ul in mission caah rian thla kan cam tikah Bawipa Pathian nih thlua a kan chuahpiak lai. Tampi in rian a ṭuan lai. Kan i lawm lai, kan i nuam lai. Kan chungkhar ca zongah thluachuah tampi kan hmu lai. Thawngṭha Mathai dal 18 cang 19 ah cun hi zong hi ka chim hna hi vawlei cungah hin nan halmi thil kongah pahnih nan lung aa khah ahcun nan halmi thil cu vancung i a ummi kan Pa nih an pek hna lai a ti. Lungrual tein thla kan cam ṭinak hi Bawipa Pathian nih a thei ko. E, nannih Khrihfabu cu biatak tein nan cawlcang ti ka theih. Rawl ul thlacam zong hin nan nei tawn. Ka uar bakmi a si. Mizoram zongah ka chim tawn. Ah, annih Khrihfabu hi uar an um ngai. Kan zohchun awk an si ti zong hin ka chim tawn. Mah hi nak hi tam deuh in thazaang chuah hna usih. Mah hi nak tam deuh in Pathian rian hi kan ṭuan lai. Kan rianṭuannak vialte mission rian kan ṭuannak ah kan sungmi vialte hi a lolak a si lo. Bawipa Pathian nih a thei ko, laksawng a kan pek lai. Ray Bolles hlasak thiam gospel singer nih hla pakhat a sakmi kha nan, nan thei men lai. Thank you, ka lawm ti hla a sakmi kha. Voikhat cu vanram ah vancung ah ka kai i mi pakhat nih ka min in a ka au i amah cu ka va chawnh i ka va hoi i nangmah nih cun na ka thei men lai lo. Kum riat ka si lio i Sunday school siangngakchia ka si lio ah khan zarhpi chiar in class kan neih hlan ah thla na cam. Voikhat cu na thlacamnak thawng khan ka nun vialte hi Khrih ah kai pe. Cu ruangah cun nihin ni ah van van khua vancung khua ka ka phanh khawhnak hi si. Thank you, ka lawm a rak ti. An hnu ah mi pakhat a ra i nan Khrihfabu ah missionary a rat lio ah report a peknak thawngin na chaw le va na phaisa na neihmi tam a si lo na pekmi te kha Pathian nih a cohlang i ma cu thawng cun Khrih thawngṭha bia ka rak theih ve i nihin ni ah vanram vancung khua ka phanh khawhnak hi a si ka lawm a ti. Nihin ni ka chim duhmi cu dawtmi u le nau hna kan rianṭuannak vialte kan retheihnak vialte hi kan chaw le va in siseh kan nun i peknak in kan sunghmi kan pekmi vialte hi Bawipa Pathian nih a thei ko nikhat khat cu laksawng a kan pek te lai. Hi vawlei ah a si zongah vancung kua kan thlen tikah kan phak tikah khin laksawng a kan pek lai. Zei bantuk laksawng a kan pek lai? Zungzal nunnak suiluchin a kan pek lai. Laksawng tampi pek awk a um. Cu ruangah cun hi vawlei kan caam chungah hin hi thawngṭha kan karhternak kan phuan chimphuannak ah hin thathlah lo tein teimak chuah in ṭuan cuahmah u sih, kal cuahmah u sih. Nikhat khat cu teinak kan hmu te lai. Kan ram le miphun kong hi ruat hmanh u. Kan ram a buai. Kan chaw in, phaisa in kan ṭang, kan kuat, a ṭha ko. Sihmanhsehlaw hi miphun, Lai miphun nih hin Pathian mithmai, Pathian mithmai kan ton a herh. Pathian lung kan ton a herh tuk. Pathian lung cu zeitin thla kan ton khawh lai kan ti ahcun Bawipa Pathian nih biapi bik ah a chiahmi thawngṭha bia chimphuannak ah hin biatak tein kan i pek a herh. Bawipa Pathian lung kan ton khawhnak dingah a tawh a cu thawngṭha bia kan hruhpi kan buaipi hi a si. Mah cu tikah cun hi miphun nih hin thluachuah kan kan hmuh lai, kan Pathian sinin kan hmuh lai. Atu lawlaw ah hin cun a har ngai ti. Pathian thluachuah kan hmuhnak ding caah cun hi rian hi biatak tein ṭuan i zuam hna u si ti kha nihin ni ah sawm kan duhmi a si. Cathiang kan relmi le thawngṭha kan i hrawmmi vialte Bawipa Pathian nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Kan zapi tein kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khua in. Sunglawi tukmi thawngṭha bia chimphuannak rian a kan khinhtu kan Pathian min thiang cu thangṭhat in um ko seh. Hi rian hi lunglawm tein lungtho tein nan ṭuan khawhnak lai. Atu ah hin Pathian kan Pa dawtnak le Bawi Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, thluachuahnak le hawikomhnak cu nan dihlak cungah atu le zungzal hmun camcin ko seh.